Республикӕйы объектты нывыл кӕныны куыстытӕ «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Владимир Якушев регионтӕн бабар кодта, цӕмӕй «Формирование комфортной городской среды» программӕмӕ цы объекттӕ хауынц, уыдон ацы аз кӕронмӕ банывыл кӕной. Программӕ ӕххӕст кӕнынц 330 000 муниципалон сконды, ныридӕгӕн базылдысты 7738 мин ӕхсӕнадон бынатмӕ нӕ бӕстӕйы алы регионты. Уый-иу цы фӕнд кодтой, уымӕн йӕ 57%. Регионтӕй авды куыстытӕ баххӕст кодтой 100% онг. Уыдон сты Калуга, Тамбов, Тамбов, Саратов, Кемерово ӕмӕ Магаданы облӕсттӕ. Уыимӕ ма Цӕцӕн ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон бынӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фылдӕр хай ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. 61 бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй ныридӕгӕн базылдысты ӕхсаймӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Кировы, Мӕздӕджы ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Октябрьскӕйы, Беслӕны, Алагиры куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Объекттӕ ма ныридӕгӕн аразынц Цыкола ӕмӕ Дигорайы. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ахӕсдзысты 2012 азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй программӕйы райрӕзтыл 2019 азы схардз кодтой 236 милуан сомы, уыдонӕй 210 милуан сомы федералон, 11 республикон, 15 та бынӕттон бюджетӕй.